maailmas , kus materiaalsed asjad on muutunud domineerivaks ja meele tihadest lummatud , on avatud uksed konstantide ja aktsioomide kahtluse allaseadmiseks . ateismi lained on hakanud koputama ka islamimaailma ustele , küsides mosleminoortelt oma vana korduvat küsimust , kas jumal on olemas ? läbi oma olemasolu ja olles issandaks oma loodule , on kõige kõrgem toonud selgelt esile selle , mis on olemas ja selgitanud , mis selles on . õiguslikud ja universumiga seotud värsid on tulnud kõige selgemate tõenditena auväärse Jumala olemasolu kohta . iga inimese hinges peituv vajadus Jumala järele on piisav tõend tema olemasolust . see loomulik vajadustunne tuleb selgelt esile katsumuste ja õnnetuste korral . siis leiab inimene endas vajaduse pöörduda kõige kõrgema Jumala poole , teda hüüda ja temalt abi paluda kõige kõrgem Jumal on öelnud ja kui teid tabab kahju merel , kaovad teie jaoks kõik , keda te appi palute , välja arvatud tema . kuid kui ta teid turvaliselt maismaale toob , pöördute te ära . inimene on äärmiselt tänamatu . samuti kinnitab terve mõistus selgelt , et igal loodud asjal peab olema looja ja et igal asjal , mis juhtub , on põhjustaja seega ei ole loodut ilma loojata ega tagajärge ilma põhjustajata . kõige kõrgem on öelnud , kas nad loodi mitte millestki või on nad iseenda loojad . kas nad lõid taevad ja maa ? tegelikult ei ole neil kindlat usku . Need on kaks varianti , et see imeline korrapärane loodu on saanud alguse ilma loojata ja see on mõistuse kohaselt võimatu või et loodule iseenda ja taevad ja maa ning see on veelgi võimatum ja seda pole isegi keegi väitnud . seega on selge , et sellel universumil peab olema looja ja selleks on kõige kõrgem Jumal . kes mõtiskleb taeva ja selle suuruse üle , selles oleva päikese , Kuu , planeetide ja tähtede üle ning nende korrapärase ja täpse liikumise üle selles tohutus kosmoses . kes mõtleb Maa peale ja siin täpse süsteemiga vahelduva päeva ja öö peale ning erinevate loomade ja loomaliikide peale ning taimede peale , mis kõik saavad sama vett , kuid mille viljade maitse , kuju ja värv on erinev . ja kes mõtiskleb merede ja nende lainete all peituvate imepäraste elusolandite üle . kes kõige selle peale mõtleb , on kindel looja ja tema väe olemasolus . kõige kõrgem on öelnud , ta katab ööpäevaga ja see ajab seda kiiresti taga ning ta lõi päikese ja kuu ja tähed , mis on alandlikud tema käsu suhtes . kahtlemata temale kuulub loomine ja käsk . õnnistatud on Jumal , maailma Teistsend . iga südamelöök , iga elusolandi loomulik instinkt , nii meelte kui mõistuse tõendid , kõik see on tunnistajaks suure ja targa looja olemasolule , kes on selle universumi korraldaja ja kuidas on võimalik siis sellise looja suhtes sõnakuulmatu olla või tema olemasolu üldsegi eitada ? kui Jumala olemasolele on iga asja liikumises ja paigalseismises tunnistaja ja igas asjas on märk , mis viitab sellele , et ta on üks .